Муса Джалил оған бәсі чыландағы оқ майға еләшкен күстілер. Мен чыланны сақлаға ұштым ола бәсіге. Мияу-мияу бәскейім. Бұақча жиқа чыланға майны сақлақ күстіден ұясынан шығарма. Бәсі күргеш күстілер, ұйрықларын қыстылар. Ярмәділәр чабышып, ярықланға пыстылар. Мияу-мияу, біскейім, қылақ салдың сөзімен. Қарабылдан бұшағаш, сөй беретмін өзіне. Ерте білән майға деп, керсен көзім ақайдым. Явыз бәсі бір өзі, мияу теттерген ақ майынан. Мияу-мияу, біскейім, қиянетші икәнсің, сақлый тұрған майыңны, өзің ұша біткәнсің.